Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi lusu go leti dyasei na Brasyon gwe go miti nanga erfu tiriman fu kondre fu Zuid-Amerika. Drape den sa taki nanga densrefi fu a kon na wan fu den kondre fu Zuid-Amerika. Èn owktu den sa taki abra a wiki baka fu a orga di den ben kari UNASUR. A denki fu wiki a orga disi di ben sribi kmoto na ede fu Brasyon fesiman Lula da Silva. Memorial Day na wan dei di den memre na Amerika pe den low gi surdati nanga memre surdati di lasi libi na ini ala sortu feti. A dei disi abi a nen tu fu Decoration Day èn satra di psa de dan fositron den hori en dya na ini Sranan. A ministeria fu OW abi na prakseri fu seti a mma fu wi foto kon ini a setkon dati kunst nanga kulturu sa mu de krinkrin fu si. Fu meki a libimakandra sabi san na a prakseri, a denki fu a ministeria disi, freida di psa de den hori wan info dei gi ala orga pe nyunsu e kmopo, media sobun. Efu ala sma sa agri, dan ini a yari 2024 den kan bigin nanga setkon fu wi mama foto. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.